Governu liuhusi Ministériu Transporte no Komunikasaun konkorda atu halo alterasaun ba Dekretu-Lei númeru 17/2026, kona-ba taxa administrativa ba transporte sira. Sesta-feira ne'e, Ministru Transporte no Komunikasaun, Miguel Marques Gonçalves Mantello, halo diálogu ho estudante universitáriu Timor-Leste ka EUTL, hodi diskute kona-ba implementasaun taxa foun ba transporte sira, ne'ebé hamosu reasaun no preokupasaun maka'as iha públiku. Portavós EUTL, Natalízio Nunes Martins hateten, EUTL halo diálogu ho Ministru Transporte no Komunikasaun, bazeia ba ezijénsia ne'ebé aprezenta iha petisaun. EUTL husu atu hatuur fila fali Dekretu-Lei Diploma Ministeriál ne'ebé vigor, no bele mós mantein ho dekretu-lei foun, maibé ninia kondisaun no aplikasaun tenke tuir nesesidade sidadaun sira-nian. No iha enkontru ne'e, parte rua konsege hetan konkordánsia balun, no ministru konsidera EUTL nia ezijénsia atu hadi'a fila fali dekretu-lei refere. EUTL nia ezijénsia la'ós atu altera ba artigu hotu-hotu, maibé ba artigu balu de'it ne'ebé la kondiz ho sidadaun baibain sira ne'ebé moris ho rendimentu natoon de'it, tanba diploma ne'e fó impaktu boot ba povu ne'ebé la iha rendimentu másimu. Ministru mós konkorda, sei halo mudansa ka alterasaun ba dekretu-lei foun ne'e, alterasaun ne'e atu hadi'a artigu balu ne'ebé fó impaktu ba povu, hodi ajusta fila fali tuir kondisaun ekonómiku povu baibain nian. Bom, ohin, EUTL, Estudante Universitáriu Timor-Leste, nia prezensa ne'e atu halo diálogu ho Ministru Transporte no Komunikasaun, Señór Enjeñeiru Miguel Manetelu, ne'ebé maka sai ona deklarasaun ohin. Ezijénsia ne'ebé maka ohin ita hato'o liuhusi diálogu maka bazeia ba petisaun ne'ebé ita hatama ona ba ministériu. I ohin konsege diálogu durante oras rua ida hanesan ne'e, iha konkordánsia balu, iha até ke señór ministru rasik mós konsidera ezijénsia balu ne'ebé presiza atu hadi'a. I rekoñese katak iha dekretu, iha diploma ministeriál uluk, no dekretu-lei foun, ne'ebé maka iha kondisaun balu presiza atu hadi'a. Entaun, ita-nia ezijénsia maka katak atu hatuur fila fali dekretu-lei diploma ministeriál ne'e. Signifika atu bele hatuur diploma ministeriál ne'e, bele hatuur, ou bele mós mantein dekretu foun, mas nia kondisaun no aplikasaun sira laran ne'e tuir nesesidade sidadaun hotu nian. Ida-ne'e mak ita-nia ezijénsia. Tanba ne'e, ohin Ministériu Transporte no Komunikasaun konkorda ho EUTL no sidadaun hotu-hotu katak sei halo mudansa ka alterasaun ba dekretu-lei foun ne'ebé vigora hela, i la'ós ba hotu-hotu, ba artigu hotu-hotu, mas ba artigu sira ne'ebé EUTL no ema hotu konsidera katak la kondiz ho sidadaun baibain ne'ebé moris tuir ekonomia ida-idak nian, ne'ebé moris loroloron la iha ka rendimentu por kapitál ne'ebé maka di'ak. Entaun, ida-ne'e ita konsidera katak fó hela implikasaun ida ba povu, ba sidadaun hotu-hotu ne'ebé loron ida la bele hetan rendimentu kapitál ne'ebé másimu hanesan ho ema riku sira, ho ema boot sira. Enkuantu Ministru Transporte no Komunikasaun, Miguel Marques Gonçalves Mantello rekoñese, durante ne'e ministériu akompaña públiku, inklui EUTL sira-nia preokupasaun kona-ba implementasaun lei foun, taxa administrativa ba transporte ne'e. Nune'e ministru halo ona konkordánsia ho EUTL katak sei haree fila fali kona-ba lei ne'e, oinsá mak bele halo alterasaun ba lei refere. Ministériu akompaña preokupasaun husi ita-nia sosiedade, públiku sira, inklui ikus mai husi movimentu EUTL, hatama sira-nia karta ida para husu ministériu atu fó resposta eskrita. Ne'ebé preokupasaun sira ha'u lee husi surat ne'e, mas ha'u hanoin katak em vez de ami fó resposta eskrita, di'ak liu ha'u bolu para atu iha enkontru, diálogu ida para depois bele iha konkluzaun ida ne'ebé maka la'ós atu akomoda hotu, mas iha buat balu preokupasaun sira ne'ebé sira hato'o, ita haree iha razaun. Hanesan entrevista sira liubá ha'u dehan lae, implementa ba, ami observa, evalua, halo avaliasaun, halo akompañamentu. Se iha impaktu husi dekretu-lei taxa ne'e, liuliu ba ita-nia populasaun em geral, ministériu ba oin sei haree para oinsá maka halo ajustamentu ka halo alterasaun ba dekretu-lei ne'e. Portantu, parte EUTL mós afirma, sira sei nafatin akompaña prosesu ne'e to'o iha alterasaun, maibé se la iha solusaun, mak EUTL sei organiza membru sira hodi halo asaun manifestasaun hasoru governu liuhusi Ministériu Transporte no Komunikasaun. Reportajen Epifania de Carvalho, Televizaun Timor Post.